Ćakulonave elemente za vas kuha kapuz na padelu s domaću kumbasicu ni mlinci, rabinan kapula, cesan, domaća mast, malo papra, malo soli, kiseli kapuz, dimljeno meso, petrsina i šeglina, malo pomidora i najboljih domaće kumbasice. Na oganj ćemo staviti padelu za kapuz i suruva koju ćemo peć kumbasice. Va oba dve ćemo staviti malo domaće svinjske masti kad će jilu dat poseban gušt, magar za kumbasice ne rabi preveć, a što neće i onako spustiti svoju masnoću. A sada homo delat. Delat ćemo skrotu kako nam ča rabi. Najprvo ćemo olupit kapulu. Ki voli moraju uz nožon skosat, a ja ću koristit multipraktik, pa će mi biti dosti narezat na par većih kusi. Zajedno s kapulun parića ćemo i par zrnice sna. Ako i manji, ali slabiji, stavite i ko zrno više. Sve ćemo skupa na fino nakosat, pa će brže omeknut dok se kuha. Kad se mast papadele stopila i fanj steplila, hitite na nju nakosanu kapulu i cesan. Čim su kumbasice boje, bit će boje i ono ča ćete na kraju pojist. Ja vam neću reći ke ja stavljam, až svaki zase zna ke su njemu najboje. Ja ću staviti svakemu jednu, a vi dajte koliko vam rabi. Narežite ih na kvarti, až će se tako boje speć i više masnoće spustit kad nam rabi za drugo. Tako narezane hitite ih vasuru na vrelu mast, malo zmešajte i pokrijite. Neka se na tihem ognju peču. Sad je vreme za začinit kapulu. Nemojte čuda posolit, až je kapuz i onako slan. Malo popaprite. I dodajte žlicu dve domaće salse ako ste ju ovo leto parićali. Ako ne, morate i pasirani pomidor. Sve skupa ćemo lepo promešat, pokrit, pa neka se pomalo dinstava svojoj sape. Ne rabi nam još podlevat. Da vidimo ča nam kumbasice delaju. Malo ćemo ih obrnut. A vama nekako to diši. Ma boje da su pokrivene. Gremo narezat i meso za vakapuz. Najveć imam rada pečeni hamburger al vratinu, a ovaj put imam pečenu šunku. Trebaju narezat na manji kusi. Nemojte usput se pojist koča jaužan. Sad i to hitite vakapulu i pomalo zmešajte. Potla par minuti, vreme je i za tajni sastojki. Najprvo ću podlec decon belega vina. Neka bude neko domaće, malvazija, žlahtina, ali nešta kolega. A pravo domaćo jilo ne bi bilo tako domaćo da ne diši na našu javoriku. A, ke arome, kakov dih je to. A za ovo boje da mučin. Kiseli kapuz kega ste stresli iz vrećice, ali s kakove latice, vavek je na trdo napeštan. Zato ga rabi malo raskosman. Tako raskosmanega ćemo stres na kapulu, podlet s teplom vodu, malo zmešat, a vode ćemo dolet leh toliko da pokrije vas kapuz. Padelu ćemo pokrit, a oganj obrnut po svemana pomalo. Ako su nam kapuz i kumbasice glavno jilo, onda bi rabilo neš htemu skuhat. Zato ću stavit vodu teplit i sledju posolit. To more biti palenta, kompirica al obična, more biti pire od kompira, al kompir lešo. Ma ova božanstvena masnoća od kumbasic jednostavno zove na mlinci.
Kumbasice su gotove pa ćemo izneti vanka sure vazdelicu i pokriti da ostanu teple. Ba znate ča, ovo je zasprave teško zazdurati. Pokrit sam rekla, pokrit, ne pojist. A i suru pokrijte da se masnoća ne hladi. A i kapuz je već skoro gotov, lepo je mehki, a još je vode nutri. Treba sa posahnuti. Neki krade, a nima čak. Hoj mater ženit, makni ruke vanka sure. Ne tiči to. I voda za mlinci je zavrela pa ću ju promenit na miti oganj. Mlinci rabi natrgat vavrelu vodu. No kako ih je lijepo čut hrustat. Ako ih niste sami delali, dobri su i oni iz butege. Oganj pogasite, pa delu pokrijte, a mlinci neka se točaju 5 do 10 minuti. Kad omehnu, vreme je da ih prehitimo na onu masnoću od kumbasic. Suru ćemo vrnut na miti oganj, jer se sigurno već malo omrznulo. Mlinci rabi ocedit, a ono malo vode ča ostane va njimi, opustit će se ono ča si tja palo za dno sure. Zato ćemo i s kuharicom pomalo mešat, da popiju su masnoću i ono najbolje od kumbasića je ostalo z dola, dok sa voda va njimi ne posahne. Mlinci su gotovi. Treba ih pokrit da se ne hlade. A sad rabi i kapuz finit. Vreme je za još jedan tajni dodatak. Sled cukara va kapuzu za balans slanoće i kiseline. I zadnje ča ćemo dodat va kapuz je malo nakosanega petrsina i šeglina. Rabi nam još jedan puta dobro promešat i vidjeti ako je posahnula sa voda va padele. I to je to. Ja si bome gren naložit jedan pijat, a vi kako ćete? Vreme je za pot jest. A ne, još samo neć malo za moj gušt. Deca, hota jest, obed je na stole. A ako vam je ostalo kapuza, drugi dan va njega naložite kuhanega kompira i fažola i imate jotu najbolju na svetu.